Tini chwng baidhyo no tini chwng ro press meet ma khlaiha. Tini bai khe chwng nokha salnwi 12 ebong 13 September 2020 Korbuk Panjiham BRC hall o chwng chini Bru development activities no twiwi onek kokma ma salaiha. Oro chwng koyekta point tini ro chwng salaiye ro action plan last. Ek number wngkha aro chini Hojagiri Festival 2020 Korbuk Makao state level Hojagiri. Abo chwng ro Korbuk no khenai. Tobe proti bosoro jebhabe khe phaio, abo dekhile chwng taklaio khemaiya. Mani hinkhe COVID-19 ni bagwi chwng social distance no maintain kheye taklai chwng ro no celebration program khenai. Festival wngsiya, celebration program chwng ro Korbuk o khenai. Dui number wngkha Bru census, chini Bru bwsa jora to. Abono chwng bwskang 30 March 2021 o sara Tripura Bru bwsa tongo, abono census complete khe Central Committee no joma ridi hiye joto region no saklaiha. Tin number wngkha Bru displaced people totha Mizoram ni phainai chini takhuk bukhurok, borokno central government, state government, Mizoram government je salaimo mutabek, chukti mutabek, abono borokno proti poribar no forest patta ROFR Act mutabek patta riye daidi daidi borokno settle khemani bo pandao chwng sorkar tio kabokjago. Aboni khe char number point ro Bru customary law no twiye, Bru customary law 2018 o ADC o je pass wng phaimo, abono twiye sorkari bhabe Tribal Welfare Department, PTG Department bai khe thangnai 10 ebong 11 tarikh o bono jekhane jekhane bul tongo, abono correction khe phaidi hiya khe sara Tripura ni jara chudri rok, bugra rok, aboni khe je sinai nuknai rok, borok aro o Agartala o thunglaiha, correction pho khelaiha, aboni khe tabo chini PTG doptor ni director sir bo bono advertise pho kheha, tabo pho chini sujuk tongkho, 30 tarik September jora o correction khenai rok tongkhe khemai hiye tini chwng abono pho kok chaiha, jodi tungnang ha singkhe bono correction kheye joma rimaio. Aboni khe ron loge sathai khlaio, thangnai 31 tarik August 2020 o chini songrongma brom gwnang Khonaram Reang jebhabe bong aro customary law no twi sariha sorkar tio, abole chwng mani maya, mani hinkhe 2018 o jokhon customary law pass wngphu o Khonaram Reang bini pet bai khe bong aphu o ADC o abo customary law pass wng phaimano chwngno se hand over ma khenai hiye bong aphu o Radhacharan Debbarma bini thani bong application rimo tongo. 31 tarikh o khe bikhe abo customary law bo keha Bru Social Cultural Organization abo NGO CPM bai siyokma bui se bole hiye bong bikhe sapithang bo kok sakmani boni chini Bru manangni chini sudu Tripura thakya sara Bharat o je Bru tongnaima chini bo mosto lachima saoha bong abo swimano pheraolani wngtho. Sorkar no tre keha kabang chuo, sorkar jebhabe process khe tongmo, abo process dekheno bono daidi daidi pairiye chini Bru chudri rokno bo boino hand over kheni wngtho. Hwnkhe char number robo Bru songrongmani jaga Agartala o keha chini government, bortoman government, IPFT, BJP government, borokno mosto khe dhonnobad ma janao, borokni sakthaimung bai, chini dabi bai, aro keha girls ebong boys 100 100 jona khe tongmanima, aboni khe kam aro guest house and community hall. Aro bo chwng thuthai chathai linglathai guest house pho tongo, aboni loge kokma salaima community hall pho tongo. Abo jagano tangjakmani bak pandao puila o songrongma song sakthaimung bai, Bru manangni sakthaimung bai, sorkarni sakthaimung bai no aro o stone rok kailai chwng inauguration pho khelai paimo. Tabo khe hothat khe thangnai chini Khonaram Reang songrongmani General Secretary sada kagos o bungsa wngchuk sil potro kwrwima bai khe aro o construction je tangnaima engineer rokno dorkhasto kaha riye objection riwi hwnmani guno tini jora abo tang ya kho. Amo ye Khonaram Reang no thangnai 26 tarik June 2020 o Tribal Welfare Minister bai khe aro ringya hiya, ringya phuo Khonaram Reang bung nije no thangye bung somoi sai phaio, 7 din ni bisingo chwng bono reply riye chini abo objection application no chwng withdraw khelanai hinwi bung sa phaimo abo minutes bo tongo. Ta jorao sombhoboto khiya khona chwng khemo khnaya kho, jehetu tamo nukya khoba. Aro nukya chwng sorkar thio kabojao, abono daidi phut phut abo hostel no tangri paiye, jate chini Bru student khali maide aro twi maino, abo chwng bono daidi daidi pairiye, aro tongma bebosta kheri di hiye ma sao, mani khe bipod apod khlai chwng jokhon GB hospital ma thango, GB hospital bai jekhane abo hostel tangma guest house community hall matro yakung bai hin thangpho 1.75 kilometer se chalo. Aro mo ye bipod khlai jokhon thangpho chwng Agartala thang se thwithai chathai kwrwi ekmatro aro no tongo. Ta jekhane tangni himo abono chini bobishoto thwithai chathai khe tangwi mano, obong tangwi ang thangmi, abono chwng joto Bru manangno appeal kheyo, jate daidi daidi tangrini wngthok. Aro chini bwskango phaime phaiha, jang chini Bru Socio Cultural Organization ni Assistant General Secretary, aboni khe jang chini Orbo Moyol ni Moyol Chaudhary, aboni khe chini Central Bru Socio Cultural Organization ni Organizing Secretary, ang khe Korbuk Region ni Secretary, Bru Socio Cultural Organization Tripura. Amo ye chwng joto bwskango kau thaha khe, buddhi thaha khe, Bru manango bikhe samung chari lai menai, customary law, aboni khe tei aro Agartala o hostel no daidi daidi pairiye thaha khe chwng keha point, 5 number point, Bortoman poristiti chwng joto sio, sara prithibi sio, sara Bharat sio, robo tabo corona virus ye tabo biaram hamya je mayok tongmo, aboni bago tini ro sara Tripura jini, nini Kanchanpur hoite jang nini South Santir Bazar porjonto, nini Kanchanpur, Monu Mongang, Ambasa, Gondasora, tini je chini takhum khurok phaime phainai, brang thing khum chwng kok sayo, joto Bru jati, chwrai hoite hugra, chwrai khnai jotto bono ontoto mask bebohar khe ma, aboni khe social distance maintain khe chole le man bo pandao jotto no chwng bo kchaimung ebong awareness ma khenai hiye chwng ro bo nukha sani ni meeting o yakung yok ba tha khe bacha le man bo pandao jotto no phai ba khe chwng samung tanglaina hiya kaboye ronai kok pairiha jotto no khakchangma yapha.